To numan de wo u wo nangge. Nagamese tong hado. Lebi naga amnaga laga nam kun thaki dibi. Isur laga nam te moi ke maaf kuribi, aji pra moi na na perabo. Ola nam bi Tonwang ase, te kya ta ase. Dura Isu aro apna khan te moi maaf mangi ase, Bible te thuri kene. Manu bacha hobla kandi hoi thakibo pare, hoile bi moi khan iki thaka khan ni ase, ekta ekta ke. Oto moi kandi hoi kene thakile to Isur laga nam te moi ke maaf kuri. Aji pra ena tui bat hoise koile to moi bi apna khan ke, apna khan pra ki kuribo? John Wayne laga nam loi kene poisa mangi thake, moi toh aji maaf kuri dibi, aji pra moi ketia bi eneka kam nokore. Isur pra sob moi khan ke blessing kuri dibi. Amen. Aji toh tai toh soul winning ministry laga counselor ase koi kena hospital te bimar khan laga poisa toh uthai kena berai thakise koise. Etu pra ami khan pra bimar khan pra soul winning ministry khan logote office te call kurise. Soul winning ministry counselor ekjon manu pra poisa mangi ase. Eneka koa pra ami khan jai kena, executive khan jai kena dhuri anise. Dhuri ani kena eta tai ke, "Apuni counselor hoi na nohoi?" koa time te tai nohoi koise. Dei, eta malik bi ase. Aro tai, ami toh counselor toh nohoi, ami khan soul winning ministry khan para bi najane, tai kun ase koise, tai koise, tai toh Tonwang, tai laga naam Tonwang ase koise, tai Techa colony te thaki koi. Etu karne aji pra operation te laga naam loi kena, nohole just KBCM khan laga naam loi kena, nohole kunuba laga fellowship laga naam loi kena, nohole kunuba laga missionary ase, pastor ase, eneka ordain kuri dise koina, misa koi kena ahise koile, kun bi tai ke biswas nokuribi. Kun bi tai logote poisa toka, tai dukh ase, bimar ase koile tu modot kuribo, hoile bi pratana kuri na manga time te kun bi nidibi koi kena etu janai di ase. Tai bishi manu laga poisa uthai ase, bishi manu laga bimar khan logote bi uthai ase. Ami khan tu action loa nai, eku tai ke eku biya koa nai, hoile bi tai aji pra neperabo koina Isu aru manu age te confess kura pra ami khan maaf dise.